Di dalam menetapkan nasab ada ilmunya. Betul, betul banget. DNA tidak Dia masuk termasuk dalam hal hal ini. Masya Allah. Dan justru bahaya sekali kalau sudah orang masuk pembahasan-bahasan seperti ini. Urusan nasab jangan dihubungkan dengan urusan DNA. السادة آل علوي الحضارمة من حضرموت اليمن من يمن. أعرق بيوت النسب النبوي الشريف، وعلشان ما شاء الله. السيد المشاهد الكريم يربطهم بس في ذهنه يبقى الحبيب علي الجفري، الحبيب عمر بن حفيظ، الجفري، الحبيب عبد حفيظ. القادر بن أحمد السقاف، شيخهم وشيخنا وشيخ الكل. هذه المدرسة العريقة الممتلئة بكم فياض من المعاني والروحانية والتربية ما شاء والزوج الله. وحماية جوهر عن أبيه محمد، عن أبيه محمد. عبيد العلوي، عن أبيه عبيد الله، عن أبيه أحمد المهاجر، عن أبيه عيسى النقيب، عن أبي محمد جمال الدين النقيب، عن أبيه علي العريضي، عن أخيه موسى الكاظم، عن أبيه جعفر الصادق، عن أبيه محمد الباقر، عن أبيه علي زين العابدين، عن أبيه السبط الحسين، عن أبيه إمام الأولين والآخرين، باب مدينة العلم علي بن أبي طالب، ما عن ابن شاء عمه الله. رسول الله صلى الله عليه Allah وسلم. sallallahu mubarak alaih. Masya Allah. Jadi Ba'alawi itu bukan hanya di Indonesia ya. Jadi di Tarim Yaman itu banyak. قلت له كل هذا السند آل البيت، ما شاء سلسلة من الله. الذهب، كل من فيها من آل البيت. قلت له اسمع، الخرقة التي نلبسها سندها متصل بآل البيت. نحترمكم ولا نذم ولا نكفر كغيرنا، لكن احذروا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Mengenai polemik viralnya pembatalan nasab Ba'alawi para habaib di Indonesia oleh komplotan Imaduddin Usman, Fuad Pleret, Tengku Kori, dan para kiai-kiai lainnya yang mendukung daripada daripada penelitian ilmiah si Imaduddin Usman mengenai nasab Ba'alawi. Padahal baru-baru ini saja ya yang membatalkan nasab Ba'alawi ini. Dulu itu tidak ada di zaman-zaman 50 tahun ke belakang itu nggak ada orang-orang seperti Imaduddin ini teman-teman semua. Oke, kali ini kita akan melihat pendapat daripada Buya Yahya mengenai polemik viralnya nasab Ba'alawi para habaib di Indonesia yang dibatalkan atau tidak disahkan, tidak dibenarkan oleh kiai yang mengaku sebagai kiai si Imaduddin Usman, Fuad Pleret, dan Tengku Kori, ya kan? Oke, kita lihat dulu pendapat daripada Buya Yahya teman-teman semua di sini. Di dalam menetapkan nasab ada ilmunya. Betul, betul banget. DNA tidak Dia masuk termasuk dalam ini. hal ini. Masya Allah. Dan justru bahaya sekali kalau sudah orang masuk pembahasan-bahasan seperti ini. Urusan nasab jangan dihubungkan dengan urusan DNA. Sebab kalau DNA itu nggak kenal akad nikah, biarpun nggak nikah, DNA bisa saja nyambung, nggak ada pernikahan. Sementara di dalam Islam ada namanya pernikahan yang sah. Jadi untuk dianggap ini keturunannya siapa adalah dengan pernikahan yang sah. Makanya menentukan nasab adalah dengan istifadhah. Misalnya di kampung itu sudah didengar bahwasanya si A anaknya si B. Sudah, jangan banyak tanya. Yang jelas DNA tidak bisa, dan itu bahaya sekali. Wah, ini bisa merusak, naudzubillah, bisa menjadikan orang meninggalkan syariat gara-gara ini. Apalagi sampai membatalkan nasab, naudzubillah, qadzaf, membatalkan nasab. Orang ini bapaknya ini dikatakan tidak sah gara-gara DNA. Anda sudah datangkan siapa bapaknya? Kalau tidak ada dicabut 80 kali. Hati-hati. Jangan Anda meragukan. Kalau Anda meragukan, Anda menuduh dia berzina. Naudzubillah. Nuduh orang berzina adalah dosa. Biarpun yang nikahnya benar, nggak ada masalah, pasti deg-degan. Dan bukan begitu Islam. Hati-hati ya, mohon maaf lah. Itu pendapat daripada Buya Yahya mengenai nasab teman-teman semua ya. Jadi tentu saja si Imaduddin dan CS-nya ini ya luar biasa ya teman-teman, membatalkan nasab daripada para habaib Ba'alawi. Oke, kita lihat dulu di sini Gus Imam Ibrahim tentang nasab. Kita lihat dulu teman-teman ya. Bagus sama tuh Bagus ini ya, terakhir ya. Pertanyaan, kira-kira menurut tuh Bagus ini Tuh Bagus Ba'alawi Imam itu Ibrahim. nasabnya sahih atau enggak? Gitu ya. Oke, kita lihat. Sahih. Sahih ya. Oh, selesai ya, sahih ya, sahih. Selesai sudah. Sultan Banten. Tuh Bagus Imam Ibrahim. Jadi saya bikin kaidah sendiri akhirnya. Likulli baitin hamamuh. Setiap rumah itu ada kamar mandinya. Setiap keluarga itu ada troublemakernya, ada oknumnya. Apakah karena sekarang yang banyak di up itu adalah oknum-oknum Ba'alawi, apakah dari Zuriat Wali Songo nggak ada oknumnya? Lo banyak. Banyak sekali. Kalau tidak kita katakan banyak, mungkin ada.
dan faktanya bermunculan. Justru seperti ada politik balas dendam. Dulu Politik mereka balas dendam. dinafi-nafikan oleh Ba'alawi, sekarang mereka bersemangat untuk menafi-nafikan Ba'alawi, bahkan membalas dengan lebih kejam. Bukan kepada orang kafir aja, fa'tadu bimithli ma'tada alaikum. Ya, harus setimpal. Ini enggak, malah lebih jahat lagi sampai menyahudi-yahudikan dengan dasar DNA G dan sebagainya. Nah kemudian ditemukan banyak dari Ba'alawi yang DNA-nya J1, kan mau ngomong apa itu? Ada beberapa dari Al-Haddad, As-Segaf, Al-Atof yang ternyata J1, J2. Jadi itu bagus Imam Ibrahim ini daripada Kesultanan Banten mensahihkan, membenarkan nasab Ba'alawi. Kemudian kenapa sih Imad dan CS-CS-nya membatalkan nasab Ba'alawi hanya dengan penelitian ilmiahnya saja? Apakah dia bisa pergi ke masa lalu? Kan nggak mungkin seperti itu teman-teman semua ya. Jadi kita lihat di sini pendapat Dr. Syekh Umamah As-Sayyid Al-Azhari. Ini ulama daripada Al-Azhar teman-teman semua. Kita lihat videonya. السادة آل بعلوي الحضارمة من حضرموت اليمن من اليمن. أعرق بيوت النسب النبوي الشريف. ما وعلشان شاء الله. السيد المشاهد الكريم يربطهم بس في ذهنه، يبقى الحبيب علي الجفري، الحبيب عمر بن حفيظ، الجفري، الحبيب عبد حفيظ. القادر بن أحمد السقاف، شيخهم وشيخنا وشيخ الكل. هذه المدرسة العريقة الممتلئة بكم فياض من المعاني والروحانية والتربية ما شاء والزوج الله. وحماية جوهر الإسلام. السادة آل بعلوي هؤلاء عبر التاريخ يعني بيوت حافلة بالولاية والعلم والبحور في العلم والمعرفة والولاية. انتشروا انتشار هائل من الشرق الأفريقي إلى أقصى الشرق الأسيوي. يعني هذا الهلال وهذا الخط الدائري من استراليا وماليزيا واندونيسيا وتايلاند والفلبين وسريلانكا وسنغافورة وجنوب الهند، مرورا بالشرق الافريقي في الصومال، في اوغندا، في تنزانيا، في كينيا. الامتداد الجغرافي الهائل ده اللي كله غابات واحراش ومناطق استوائية وشعوب وقبائل والسنة ولغات. ونجح السادة آل بعلوي على كل هذا الامتداد أن يصلوا وأن يمتلكوا القلوب وأن تدخل الناس على أيديهم الإسلام ملايين مملينة. دي صفحة أظن غائبة تماما عن السادة المشاهدين، مش في مصر بس، في العالم كله. طيب. وتلخص في الآخر إنه ده التجار الحضارمة اللي دخلوا اليمن، مش قضية التجار أبدا. القضية أعقد من كده وأعمق من كده وأكثر نورانية من هذا بكثير. اللي كتير بيختزلها في كتب التاريخ يقول لك ده التجار الحضارم اللي نشروا الإسلام، بس الحكاية أعمق من كده. الحكاية خصوصية هائلة للسادة آل بعلوي. وأنا أذكر مرة في إندونيسيا نزلت عند واحد من أعيان السادة آل بعلوي وهو تاجر كبير وصاحب ثراء يعني من التجارة. فمن عجائبه إن برضو مما يدل على امتزاج هؤلاء السادة بالتجارة، يعني أهل كسب، أهل حرفة، أهل تعفف عن الدنيا، يعني يأكل من كسب يده ويبارك الله له في تجارته فينفق على الناس ويغدق الخير والعطاء إلى أن يجتذب قلوب الناس إلى الله جل جلاله. Masya Allah, ini dari pendapat ulama Al-Azhar ya mengenai Sadah Ba'alawi daripada kaum Ba'alawi, para habaib yang ada di Indonesia. Jadi Syekh Dr. Usama As-Sayyid Al-Azhari. Jadi pendapat daripada Syekh Dr. Usama As-Sayyid Al-Azhari. Jadi bukan sembarangan ulama teman-teman semua, daripada Al-Azhar Mesir teman-teman semua ya. Masya Allah, luar biasa teman-teman semua ya. Jadi kita lihat dulu di sini nasab daripada Habib Ali Al-Jufri teman-teman. Ini bukan orang sembarangan, ulama yang terkenal ya, murid daripada Habib Umar bin Hafiz. Masya Allah, kita lihat videonya terlebih dahulu ya. عن أبيه محمد، عن أبيه محمد عبيد العلوي، عن أبيه عبيد الله، عن أبيه أحمد المهاجر، عن أبيه عيسى النقيب، عن أبيه محمد جمال الدين النقيب، عن أبيه علي العريضي، عن أخيه موسى الكاظم، عن أبيه جعفر الصادق، عن أبيه محمد الباقر، عن أبيه علي زين العابدين، عن أبيه السبط الحسين، عن أبيه إمام الأولين والآخرين، باب مدينة العلم علي بن أبي طالب، عن ابن عمه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mubarak alaih. Masya Allah. Jadi Ba'alawi itu bukan hanya di Indonesia ya. Jadi di Tarim Yaman itu banyak. قلت له كل هذا السند آل البيت، سلسلة من الذهب، كل من فيها من آل البيت. قلت له اسمع، الخرقة التي نلبسها سندها متصل بآل البيت. نحترمكم ولا نذم ولا نكفر كغيرنا، لكن احذروا. Hati-hati Imaduddin. Hati-hati buat Imaduddin Usman yang meragukan dan membatalkan ya daripada nasab habaib Ba'alawi.
Anda hati-hati, jangan sampai, ini masalah syariat teman-teman ya, nasab ini masalah syariat. Ini masalah daripada zuriyatur Rasul, keturunan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda membatalkan nasab seseorang, hati-hati, nanti Anda tidak ditegur, tidak ditolong daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati buat Imaduddin Usman Qori yang mengatakan Ba'alawi Jahannam, Fuad Pleret yang mengatakan Habaib Ba'alawi itu Yahudi. Hati-hati ya. Semoga Allah beri hidayah kepada mereka semua, teman-teman semua. Itu saja video yang bisa gua sampaikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Tetap cintai daripada Zuriyatur Rasul. Tentu saja daripada Habib Ba'alawi. Ya teman-teman, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.